ulimi wa nthirira m'bomali. Mkulu wa bomali a Eric Chizunga anena izi pamene bungweli akuti tsopano lakolola chimanga chochuluka mu gawo loyamba la malo omwe bungweli likugwirapo ntchito. Izi zachitika pofuna kulimbikitsa kagwiritsidwe ka ntchito kamalo komanso madzi kudzera mu ulimi wa nthirira wa mega farms. Owen Mavula wafika ndi ripoti. Munyengo ya chilimwe ya chaka chino cha 2024 nthambi ya boma ya Green Belt Authority mogwirizana ndi alimi omwe bungweli likugwira nawo ntchito yakwanitsa kulima mbewu ya chimanga pa mtunda ochuluka mahektala 48 ku sikimu ya Mlambe m'boma la Mangochi mu gawo loyamba pamene ntchito yokozanso malowa ikupitirira. Malingana ndi akuluakulu oyendetsa ntchito za pamalowa kudzera mu ulimi wa mthirira mu gawo loyambali akukwanitsa kukolola matani 3.5 pa hektala imodzi, mlingo omwe ndi ochulukirapo kuyerekeza ndi momwe alimi amakololera akachita ulimi wa mvula m'mbuyomu. Mkulu wa bungwe la Green Belt Authority a Eric Chizungu akuti chiyambi cha ntchito ya ulimi wa mthirira pa sikimuyi chikupereka chiyembekezo chachikulu chokolola ntchito yonse yokonzanso sikimuyi ikafika kumapeto, kamba kuti ulimi udzichitika chaka chonse malo mongodalira ulimi wa mvula. Nali mwina kukayikirana mwina kusaona masomphenya bwinobwino kuti kodi chifuna kuchitika cheni ndi chani, koma panopo tikuyenda limodzi. Mwina sopa mapezeka pena ifeyo mwina tikaoneka ngati kuti tachedwako pang'ono nawonso amatikankhanso kuti iya paja tapangana kuti tiyende limodzi. Ndiye mutha kuona kuti tikuyesetsa kugwira nawo ntchito kuti tipereke chimanga kuboma komanso iwonso asakhale ndi njala monga mwa ndondomeko ya boma ija MW 2063 komanso ya pafupi ya MIP1 ya 2030. Ntchitoyi yakondweretsa alimi ambiri omwe akugwira ntchito limodzi ndi nthambi ya Green Belt Authority ku Mangochi, ndipo malingana ndi mtsogoleri wa sikimu ya Mlambe a Philip Nkwera, alimiwa akapitiriza kugwirana manja ndi nthambi boma la Mangochi litukuka. Chimene chichi pamene chinkabwera panali mapokoso zokambirana ayasabwera atilanda malo achiyani, koma zitafika pa mulingoti tamvetsetsana kuti anthu afuna tichite chiyani ife kuno. Tikutha kuona kuti chili ndi zipatso zazikulu, ndipo titati tagwirana manja kupitiriza mchomwe tilichi ndikuti dera lathu lino lizatukuka, umphawi wa ntchito uzachepa, komanso anthu kudera kwathu kuno azatsegula mabizinesi osiyanasiyana amene angapange kuti apeze phindu kuchokera ku chitukuko chichi. Sikimu ya Mlambe Irrigation ku Mangochi ndi amodzi mwa malo omwe boma kudzera ku Green Belt Authority likulimbikitsa ntchito za ulimi wa mthirira wa mega farms, ndipo malowa ndi amlingo okwana 800 hectares. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Mtsogoleri wa zipani zotsutsa mnyumba ya malamulo a George Chaponda apatsidwa maola 48 kuti apereke umboni pa zomwe ananena nyumbayi pa 11 December kuti boma kudzera mu bungwe la National Registration Bureau likugwiritsa ntchito maofesi a National Food Reserve Agency kukanengo ngati malo ochitiramo chinyengo pa chisankho cha chaka chamawa chomwe akuti chikusogozedwa ndi chipani cha Malawi Congress MCP. Tili ndi zambiri mu ripoti. Chigamulochi chatsatira voti yomwe yachitika mnyumbayi pamene aphungu amakambirana ngati Achaponda ayenera kupereka umboni wa zomwe ananena. Phungu ochokera kumwera mboma la Chitipa Awelani Chilenga ndiye anatsogolera kupempha nyumbayi kuti mtsogoleri wa zipani zotsutsa abweretse umboni pa zomwe anayankhula. Wachiwiri woyamba kwa sipikala wa nyumba ya malamulo Amadalitso Kazombo yemwe akutsogolera zokambiranazi atsindika kufunika kwa aphungu a nyumba ya malamulo kutsatira ndondomeko komanso kubweretsa umboni pa zonse zomwe amayankhula. Akazombo ati aphungu akuyenera kuonetsetsa kuti akupereka umboni pa nkhani zomwe akubweretsa nyumbayi, kunena kuti nthawi zonse akuyenera kuonetsetsa kuti zokambirana ndi zolondola komanso zotsimikizika. Pakali pano maso ali pa Achaponda kuti apereke umboni pa nkhani asanathe maola 48. Lonjezo Sodoka, MBC, Lilongwe. Nkhani zochokera kuno ku MBC tiyeni tionenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati boma lake lipitiriza kulimbikitsa umodzi ndi mtendere pozindikira kuti ndi nsanamira za chitukuko
cha dziko lino. Mtsogoleri wa zipani zotsutsa mnyumba ya malamulo amupatsa maola 48 kuti abweretse umboni mnyumbayi woti boma likufuna kuzabera mavoti pa chisankho cha chaka chamawa. Ndipo bungwe la Green Belt Authority lati ntchito yokonza gawo loyamba la sikimu ya Mlambe kumangochi yapereka chiyembekezo chachikulu pakati pa alimi. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in, specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. Kodi munayamba maganiza kuzagwira ntchito yoyikira zipangizo zamagetsi a solar? Zikutheka tu. Abungwe la anthu apa ntchito la Malawi Congress of Trade Unions MCTO limodzi ndi bungwe lolemba nzawu ntchito la Employers Conservative Association ECAM akwira nachinyamata kuti akachita nawo maphunziro kuza mphamvu za mbwezera amene akuchitika ku sukulu zosiyanasiyana mdziko muno. Kuti mudziwe zambiri, tumizani email ku mctusecretariat@gmail.com kapena imbani foni pa 0999 943 883 kapenanso 0888 645 968. Takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Konsolo ya boma la Tcholo yakhazikitsa ntchito yogawa chakudya maka chimanga kwa manja oposa 70,000 omwe akusowa chakudya mbomalo. Konsolo iyi ikugwira ntchitoyi mogwirizana ndi nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma ndipo ayigwira maka kwa miyezi inayi. Simeon Boyce wafika ndi ripoti. Ntchito yopereka chakudyayi ayikhazikitsa pa nthawi yomwe mabanja mazana omwe akhudzidwa ndi njala amayamba kutaya mtima chifukwa cha kuchedwa kwa ntchitoyi, zomwe bwanamkubwa wa boma la Tcholo a Hudson Mankhwala ati chinali chifukwa cha kusowa kwa mafuta a galimoto. Ntchito imeneyi bwana ndi lingaliro la boma kuna kuti anatiuza kuti tikupatsani chimanga kuti muthandize anthu amene ali ovutikitsitsa m'mabanja mwawo amene sanatoleko olochiwiri chokazinga. Koma panopa ndi chimwemwe kuti ndikuuze lino kuti boma lamba kutipatsa chimanga komanso phatikizapo kumene tichokera meeting yokuti tapanga target anthu otalandire mtukula pakhomo. So tili ndi ndalama imene boma atipatsaso in excess of 1.3 billion imene tagereso anthuwa. Ndi chimene tunena kuboma tunena kuti kuboma lathu la Tcholo tunena kuti 150 chikabwera azikhala gula ndiwo, thumba la chimanga azikhala panga sima. T.A. Kapichi athokoza boma chifukwa cha kubwera kwa thandizoli ponena kuti mabanja ambiri mderali ali ndi vuto la njala ya dzauneni chifukwa cha namondwe wa Frede yemwe anakhudza derali. Ntchito imeneyi ndi yofunikira kwambiri chifukwa maboma ochuluka amene anakumana ndi zinthu zimene zinaononga mbewu za anthu, anamondwe, sowa kwa mvula yochuluka. So pamene lero aboma la Malawi kusoko abwera pano kuti atithandize ndi zakudya, ife anthu akuno kwa T.A. Kapichi ndife anthu osangalala kwambiri chifukwa vuto la njala kuno lakula kwambiri, ndipo pamene boma lapanga chiganizo chimenechi lakuti lithandizire ena mwa anthu amene ali pa vuto la njala, ife kuno tikukondwera kwambiri chifukwa cha chimene boma lapanga. Mmodzi mwa anthu omwe alandira chimangachi a Margaret Elliot omwe ndi mayi wa ana anayi ati ndi othokoza chifukwa banja lawo limapulumukira mango.
Thandizo limene tulafika munthu ayoyenderera ndipo pano pati kuthokoza kwambiri chifukwa ndi sizili bwino kunoko kukhonjeni. Tikungopempha kuti mabungwe amenewo apitirize kutithandiza chifukwa ndethu mango muziona mitengo munditu timaphika mango masana kuphika mango masolo ndi mango mitengo mwapuluka pano pati ngoti ambuye alimekezeke polanda thandizo limeneli ndipo amabungwe amene apitirize kutithandiza kuti tipeze chokudya masiku amene. Kudzera mndondomekoyi anthu oposa 317 azilandira thumba la chimanga lolemera makilogramu 50 kuyambira mwezi wa Novemba, Disemba, Januwale ndi Februwale. Kuchokera kuno kutcholo ndine Simeon Boys. Mkulu woweruza milandu ku bwalo lalikulu la mzinda wa Lilongwe Azondi Mvula ati ndikofunika kuti munthu aliyense azizindikira ndi kutsatira maufulu ake achibadwidwe posatengera kuti ndi wandende. Amvula ayankhula izi ku ndende ya Maula mu mzinda wa Lilongwe komwe kunali chikumbutso cha maufulu achibadwidwe. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Mwambo wokumbukira tsiku la maufulu achibadwidwe omwe unachitikira ku ndende ya Maula, cholinga chake kunali kufuna kulimbikitsa maufulu omwe munthu aliyense amabadwa nawo. Mwambo huu unabweretsa pamodzi mabungwe osiyanasiyana aku Malawi kuno ngakhalenso amayiko akunja. Oweruza milandu ku bwalo lalikulu la milandu ku Lilongwe Azondi Mvula anati ndikofunika kuti maufulu a anthu omwe adamangidwa azilemekezedwa. Maufulu achibadwidwe as long as munthu unabadwa ndipo ndiwe munthu tuli maufulu amene kutetezedwa kulemekezedwa wina aliyense. Ineyo just because ndinoweruza milandu ku bwalo lalikulu high court ndiye kuti wabwera munthu umene unja kumuyankhula chipongwe kumunyonsa ndiye kuti sikulemekeza maufulu ake. Machazi wala kuira ndi ntchito ndimweruze ndimugamule ndipatse chilango motsata malamulo misabwerese ma emotions anga. Anthu ngati miyonda amene mavuto machira nyumba za anthu infact so machira nyumba abwana kutakuti tafundikwa ndikondizera chilango ukatero ndi kukolesa ma emotions sikulemekeza maufulu achibadwidwe. Mkulu wa bungwe lothandiza anthu pa milandu Achimwemwe Ndalahoma anati ndikofunika kuti aliyense azisangalala ndi maufulu achibadwidwewa. Ngati bungwe limene timayang'anira za ufulu wa anthu omangidwa tikudziwa kuti mavuto ena amene akumana nawo anthu amenewa sikuti ndi cholinga kapena tipachitsa kuti by design koma pankhati pali zifukwa zake zimene zopangisa masanzo mwina anzathu andende anzathu amakoti anzathu apolisi alibe zipangizo zokwanira kuti apange address machallenges osalina athakumana nawo. Bungwe la United Nations ndilo lidakhazikitsa tsiku lokumbukira maufulu achibadwidwe pa 10 Disemba mchaka cha 1948. Mai Linda Chitala omwe amakhala ku Machinjiri mu mzinda wa Blantyre akusunga ku ndende yachichiri chifukwa chochitira nkhanza mwana omupeza. Mkulu wa polisi ya dera la kummawa kwa Lunzu Mai Patricia Njawiri auza MBC kuti kwa nthawi yayitali Mai Chitala akhala akuchitira nkhanza mwana omupezayi kufikira pomwe anthu ena akufuna kwabwino anakawaneneza mayiwa ku polisi. Iwati apolisi anamanga mayiwa pa 9 Disemba ndipo akaonekera ku bwalo la milandu lolemba likudzali. Izi zachitika pamene dziko lapansi lakhala likukumbukira masiku 16 olimbana ndi nkhanza. Ndipo tikatere tafika pa ntsiri zino pa nkhani zathu, koma tisanasiyane bwanje tonenso mitu ya nkhanizi. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati boma lake lipitiriza kulimbikitsa umodzi ndi mtendere pozindikira kuti ndi nsanamira za chitukuko cha dziko lino. Mtsogoleri wa zipani zotsutsa mnyumba ya malamulo ampatsa maola 48 kuti abweretse umboni mnyumbayi kuti boma likufuna kudzabera mavoti mchisankho cha chaka chamawa. Ndipo bungwe la Green Belt Authority lati ntchito yokonza gawo loyamba la skimu ya Mlambe Kumangochi yapereka chiyembekezo pakati pa alimi. Munali ndine Mercedes Amawa ndi mzangayo Savita Wilima, tukufunirani usiku opambana.